Hari keempat pasca batuk lor, alhamdulillah perkembangannya sudah bagus, kebuburan juga sudah mau ya, dan untuk batuknya juga sudah mulai reda. Jadi buat teman-teman semua yang mengalami sapi batuk ya nggak usah takut ya, yang penting jenengan tangani dengan tempat, insya Allah sembuh lur. Biasanya itu batuk itu emang biasanya rada lama, yang penting jenengan telaten, insya Allah cepat pulih. Ini insya Allah beberapa hari lagi sudah pulih ya. Jadi penanganannya kalau sapi batuk, yang penting jenengan telaten, tahu pengobatannya, gak usah takut, gak usah bingung nih. Alhamdulillah perkembangan sudah bagus, walaupun baru 4 hari sudah mau minum ya. Tapi ya, karena juga sudah tidak batuk lagi, sudah mulai membaik.